Perhiasan bini wahini ada hanya galang wan anting. Pupuruan sakin ker saminggu habis 15 kaping. Laki harus kuat bagawi, jangan sampai dompet karing. Mun lakinya baduit, bini manis tak kurihing. Mun laki kada baduit, manis kurihing kambing. Mun laki lagi baduit, memberi laki makan 3 piring. Mun laki kada baduit, kayak memberi makan kucing. Mun laki lagi baduit, bininya wani batungging. Mun laki kada baduit, laki guring di pasar tungging.